Sahara hoóde yían duniyair mazé ebbe gorom zaga. Duniyair mazé ebbe beci gorom forede zaga yían óilde Sahara. Sahara hoóde yían ek hoda desert, balur sor, balur moidan beci bodda. Duniyair mazé yíanottún aró bodda balur sor nái. Yían ettór bodda, ettór bodda duniyair mazé Afrika thaikor mazé asé, tarfore de asé Amerikar ettór fonjotto, guñça Amerika eriya zettór asé, ettór fonjotto hañsá hañsá bodda, ettór bodda. Ar ebbe beci gorom forede híndilla ek hoda desert balur sor. E Sahara desert balur sor híanor eriya óilde 9.2 million kilometer square. Sahara hoóde desert hían, balur sor hían 11 wán fonjotto decór mazé golaiya asé. 11 wán dece Sahara desertor eriyare faiyé. E ín bekkín Afrika thaikor mazé. 11 wán dec golaiya asé de, dec ín ítu bútottu hokkán hoitó saidde dígile onorá sinó de híndilla Algeria, Chad, Egypt, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan, Tanzania, aró hoekkán dec asé. Híanor mazé de ebbe gorom beci forede fore. Edún fonjotto forede 50 degree Celsius fonjotto gorom fore. Zor hoóde hín zaga híanor mazé ebbe hom eri, ebbe beci hom zor híanor mazé. Ek hoda mozar bicóy de e kaháni yíanor mazé házar házar bosór age, yar bout házar bosór age Sahara hoóde yían de asé ek hoda green environment accíl. Yíanor mazé hári accíl, gas gusala accíl, morong accíl, januar ókkol accíl, aró dhoilla bodhoilla jinis ókkol accíl. Yían ek hoda green environment accíl. According to scientists, zaga híanor mazé scientist e research goijjé de hé mutabeke. Zaga híanor mazé manúice zibon zabon nogoré, manúic zaga híanor mazé zadde tákile híanor atrafore saibólla, ar environment saibólla, zaga híanor climate change óde inore saibólla. Eggúa duniyair nozoriyat ziyán asé híanor moza loibólla buliyóre zadde. Especially tuáñre cúkuriya video saiyó de yíanolla buliyóre. Video fosón laiggé de tákile like goró, uggúa share goró, faille comment goró. Assalamu alaikum.